Hiche thusim hi atahtah ahin, hichepa hi 438 nikho sung hi leiset chunga ocean lah a lenpen Pacific Ocean sunga hin ana gammangin, thi le hin kikah in hinkho amangin world record khat chu ana hin ahi. Ama jong amanna lha 14 jou ahin, mite lah chu ahung lut kit tan ahile, police ho jong chun ahin hetauvin, acheuvin hichepa chu aman uvin, jail in akoi tauvin ahi. Police ho chun ipi dinga hichepa chu jail na akoi kit u ham, chule ipi ti gammang thei ham, nahet nom ahile thusim hi kat le hilah ajon chan gei nana ngai dingin kahin teme. Thildang seitam louvin thusim chun lut pai tau hite. Leiset a hin ocean nga hi aumin, hiche ho lah a lenpen chu Pacific Ocean hi ahin. Pacific Ocean alet dan hi 165 million square kilometer aphan, adang ho hi igo khom ahile 148 million square kilometer apha in. Pacific Ocean alet dan hi adang ho hi toh igo khom a, hiche toh ite ding ahile alen jo nalai in ahi. Hiche Pacific Ocean sunga chu koima jong kong neo ho hin akitol ji pon, ache jongle kong len ho bou ahin. Hichea lut kha chu hol jong hol hah ding chule asochat ding jong chu tahsan aum pon. Ahinla, tuni thusima isei diu pa Jose Salvador Alvarenga kitipa hi leiset chunga ocean lah a lenpen Pacific Ocean sunga hin kong neocha khat neh ding jong umlou, hiche chun ana gammangin, kum khat val jou ahin ama jong dam le bit in ahung soh cheh in world record khat chu ana semdoh in, ahinla tuni chan ahin ama banga world record semdoh thei ding chu aum naipon ahi. Hiche thilsoh hi 2012 kum chu ahitan. Jose jong hiche chun kum 36 hi apha in, ama hi ngaman mi ahin, ngaman them tah khat chu ahin, Mexico kho khat ahin ana chengin ahi. Phat achen ahile 17 November nikho hi ahung hitan. Jose jong chun aloi khat chutoh ngaman a che ding ati lhonin, amani jong chu hiche nikho chun ana che lhon tai. Ache lhonna kong hi kong neo ahin, hiche chun amanin jong ngakoina ding fridge khat nong hi akipoh lhonin, hiche kong a chun machine jong hi aumin ahi. Ache lhonna kong aneo dan chu mun gamla tah a chena thei chu ahipon. Amani chun kontakah 30 sung hi nga gakoi a hung kile kit ding chun akigel lhonin ahi. Amani jong Mexico a kon chun akipatdoh lhon tan ahile, 130 kilometer agei nung lhon ahin, hui le go ahung kitho tan, gentheina le hahsatna chu ahung kipan tan ahi. Hitia hui le go ahung kitho phat in chun, tui jong chu nasatah in ahung kinong tan. Hiche phat chun amanin jong a fridge koi lhon chu apailha lhonin, boat chu speed thet in ahin lha lhonin ahung kitol lhon tan ahile, pungkah thum jou ahin akong lhon chu ahung se tan. Hiche chun 20 kilometer bou hi ana chedoh jou lhonin ahi. Jose jong chun radio khat hi akichoi in, hiche chu mi toh kihoumatna ding atin, ama jong chun a boss pa chu location athot in angah lhon tan ahile, a boss pa chun reply ahin pe tapon. Anga nga lhon na chun a radio battery chu ahung bei tan. Hiche phat chun a boss pa chun location athot lhon chu amu ham mu lou ham chu ahe lhon tapon ahi. Hiche phat chun amanin jong bol ding helou chun akimoh tol tol jeng lhon tan, suhna ding jong chu ahe lhon tapon. Alangkhat a tui jong chu akinon dan ho jong agim nei jin, akong lhon neo toh, hui hat toh, tijat jat chu aum jengin ahi. Phat ache chen ahile, a boss pa jong chun Jose in location ahin thot chu ahin mu tan, ahinlah hiche chun phat chu ana geisang tai. A boss pa jong chun amu mu chun ahol dingin mi hi asol tan, ahinlah hui le go hat toh, amani kong neocha ahi jeh chun ahol jeh chu ahe tapouvin, ahin mu tapouvin, akile kit tauvin ahi. Alangkhat a Jose teni jong chu hiche chun ache che lhonin ahile, ni nga jou ahin 450 kilometer lang hi ana chedoh lhon tan. Amani chena jong chu agil lheh jeng tan. Hiche langa chun koima jong kong ho ahin akitol lele tapon. Akitol jongle cargo kong kiti kong len ho bou hi ache tan ahi. Amani jong hi min ahung hol jongleu, ahetna diu, amuna diuva hi flare gun ham ahilou ahile mei ham hi anei lhon hihen lang hile, hung hol jongleu ahol lhon hi hol nop ding ahin. Ahinlah tua hin imacha aumpon, akong lhon neo toh, tui alet toh, ahol jeh vang chu aum mong mong tapoi. Amani jong chu akigel lhon in ahile, ahing ding chun akigel lhon tapon. Alangkhat a neh dinga akipoh lhon ho jong chu ni ni sung chun akineh chai lhon tan. Nga koina dinga fridge akipoh lhon jong chu abul patna chun ana pailha kit lhon tan. Hiti chun gilkel tah in aum lhon tan ahile, hiche pet don tah chun vacha khat hi akong lhon a chun ahung tou tan. Amani jong chun vacha man a neh ding ati lhon tan, aman lhon tan ahile, aman khel lhon in vacha chu aleng mang kit tai. Amani jong chu akihoulim kit lhon in, ngah hite, hung kit ding ahi ati lhon in, angah lhon tan ahile, chomkhat jou chun vacha jong chu ahung chu kit tan. Amani jong chun aman lhon in, hiche vacha chu asel alou chun ane lhon tan ahi. Hiti chun amanin jong gammi ho bangin ganhing ho chu asel in ahin ne lhon tan. Alangkhat a don ding tui jong chu, hiche twikhanglen tui chu adon lhon le athi lhon ding jeh chun, amani jong chun kong sunga chun gotui chu ado lhon in, gotui ho chu bottle khat hin alheilut lhon in, hiche gotui chu adon ji lhon in, go juh lou teng le hin tui sunga ganhing ho chu aman kit ji lhon in, athisan u chu alhoh lhon in, adon kit ji lhon in ahi. Ahinlah, tui sunga ganhing ho chu bailet na ga amu matmat thei ahi kit lou jeh chun, amani dingin ahahsa lheh jenge. Phat ache chen ahile, lha li lang hi ahung hitan. Hichea chun aloipa chu genthei akisa behseh jengin, konga kon chun tui lah chun akichom lut in, ama le ama chu akithat tan ahi. Aloipa akitha jou chun, konga chun Josh keu bou chu aum tan. Josh jong chun amasang lang avet jongle, imacha chu amu tapon, twilen kinong bou chu amu tan. Ama ding jong chun hinna nom lung chu aum tapon, ahinlah pasal hangsan ahi jeh chun, ama le ama kitha ding chu lunggel in anei pon, kong neocha chun genthei lheh jongle akitol tol jengin ahi. Josh jong chun in ahin dalhahna lha li val lang ahung hitan. Alangkhat a aloipan jong adalhah kit le, ama ding chun hin nomna lunggel chu aum mong mong tapon. Alangkhat a Josh bang hin nang ana kichan le chun, ipi lunggel nanei dem, comment a nahin sei dingin kahin teme. Josh jong chu kong neocha chun akitol akitol jing tan ahile, nikhat hi kong lentah khat hi ahung tan. Josh jong chun kihetsah tei ding atin iti ahou vang chun, konga um ho chun ahepha tapouvin, Josh chu mudoh louvin adalha tauvin ahi. Hiche phat chun Josh jong chu akigel in, Pathen pa hin hichea thi ding mong, hitia agenthei ding monga hi eikoi hitante tin akigel tai. Among monga jong Josh hinkho man ding dan chu igel ahile, lungset aum lheh jengin, agenthei ding jong chu akimu tettut jengin ahi. Lha 10 le lha 1 chu ahung che tan. Hichea chun atuka le asongkhol jong chu lah thei ahi tapon, atel lha jeng tan. Mi lah a chena thei pen underwear bou chu apha tan ahi. Hiti chun genthei le hahsa tah chun, 439 nikho chu ahin mangin, 30 January 2014 hi ahung hitai. Hiche nikho a chun, twi lah chun narel khat hi ahin mu tan ahile, island hi anai ahi tante atin, ave lele tan ahile, island neocha khat hi ahin mu tan. Ama jong chun hiche lang chu ahin jon phei in ahile, akhonna chun in khat hi ahin mu tai. Hiche lai mun hi Ebon Anthony akitin, island lah dinga aneo pen chu ahin ahi. Josh jong chu akipah lheh jengin, hiche lai mun jong chu ahetna ahin jot jong hilou, themkhat kigamlha thimin hung kitol hen lang hile, muda hen lang hile, ni ijat chambe nalai ding ham. Josh akipah ding dan jong chu kaga gel ahile, ka emotional doh jengin ahi. In khat a kon chun mi khat hi ahung potdoh in Josh chu aven ahile, Josh jong chun aven, amitlhi chu apul jengin ahi. Ajeh chu, phat hichan koimacha dang jong mukha talou, ahing dinga jong akigel lou pa chu hitia midang ho amu thei a, asochat thei chu agel in ahile, akipah valna lam chun amitlhi chu hung potdoh jeng ahi. Josh jong chun khatpa koma chun athilto jouse chu aseitan. Khatpa jong chun athahdoh tan. Alangkhat a police ho jong chun ahin hetauvin, hiche phat chun Josh chu ahung man uvin jail in in akoi tauve. Ajeh chu Josh in apui aloipa chu ama le ama suicide ahi lam chu a insung miten jong ahet lou jeh u chun, Josh chun athah a, atahsa chu aneh tante tia case chu police ho koma ana pehlut khah jeh u chun, police ho chun aman u ahi. Joe jong chun police ho kom chun aloipa thi dan ho chu abonchan aseitan. Police ho chun hiche kong neocha klim a kum khat val jen hitia hi koi hing thei ding ham tin atahsan pouvin, alangkhat a miho jong chu atahsan ding chu khatcha aum tapon. Hiche phat chun Josh in jong a boss pa chu phone abol in, ama noiya na atoh dan thu ho chu aseitan ahile, a boss pa jong chun, henge, kum khat masang chun ana tong e tin thil jouse chu ahin seipeh tan ahile, hichea chun police hon jong phaten akhol uvin ahile, Josh aloipa chu ama le ama suicide ahi dan chu ahin hechen tauvin. Hiche phat chun Josh jong chu jail na kon chun alhadoh kit tauvin ahi. Josh alhadoh jou chun lekha khat hi ahung kiso in, a cover a chun 438 days akijih in, asunga chun Josh athusim chu abonchan akisun in ahi. Hichea hin Josh twi chunga kong neocha ahin dan thusim isei u hichan hin akichai tai. Thusim hi nangainom ding katahsan in, nangainom ahile like, share, subscribe nahin bolpeh kit dingin jong kahin temin, chule thusim thah ahung kit tokah sin ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.